Welcome. Eboard eye twakorire nere egasi ya Bonyaoro, Mogire, Mayor, abande ng'ai bare Nyairo, everybody ore igaa, mbuya mono. Had it not been for your effort today, anga ntoria rero. Mbuya twachete amo togateba this school must develop, this school must improve. Has it improved or not? Teimproveti esukuru eye? Igo the effort twabekire we must continue with it. We must continue with it. Naki nateba rero tiga mborie omojumbe, esukuru eye had a problem before. Ekere twacha amo togateba this school must improve, it has improved. Korwa 58 students twaikire 217. That is more than 300% increase. What does that mean? Means infrastructure eri twabwate etaisaine chichoo nchiarenge goisana eh, birasi mbiarenge goisana, ntwabwate lab. That means that there is much more pressure now on the school. Eh, we need more toilets. Yes? We need a lab. We need more classrooms. We need a dining hall. At least esukuru eye tware ekieni eye. Neba esukuru eye ne- e- ne- neyemo yoka tobwate aa, nero yoka tobwate. Eh, ntokwerora nero. Nachete esukuru eye last year. Nkanyora abana mbare babwate balance. Ngaakana ebalance ya form four bonsi ngakora. Nkanyora mbabwate eproblem na endagera, tokagora endagera eyio twarenge konyara. Nkanyora mbabwate eproblem na ama material chia revision chia esukuru, tokagora ebitabu. Ntwagorete? Ntarakwana kende naende bono iga, tiga ndangerie principal gocha. Namoire echeki nkobatebia are nirenga, this one goes to endagera y'abana esukuru eye. Abana esukuru eye eh, endagera yabo because nakwana na mweshimiwa naibure amang'ana e chibursary the arrangement is there in the meantime totaramanya mbarabi babwate balance which I will come and I promise that I will come and do that etwabaire chiendagera irenga chire abwo Mbuya mono mweshimiwa Ombeta, nachete ariria agatokonya, na rero otokonyire endagera ya elifu mia moja. Naki mogoteba? Thank you. Haya, tulia basi.